Tere, head inimesed! Täna on randaga siin, et teha väike matkajut, sest see, millest me rääkima hakkame, sellest väga pikka juttu lihtsalt ei ole. Ja see on üks abivahend inimestele, kes on sattunud mingisse matkaolukorda külmadesse tingimustesse, kui käed on kinnastega kaetud, aga telefon eliseb. Ja nagu te teate, siis suur osa nutitelefone või põhimõtteliselt kõik nutitelefoneid ei toimeta kindaga katsumisel ja sellisel juhul olen mina kasutanud näiteks sellist varianti, et olen võtnud telefoni taskust ja siis ninaga võtnud selle kõne vastu või siis üritanud numbreid valida helistamise ajal. Aga minu nina, võibolla teil kellelegi on väga terav nina, aga minu oma on äärmiselt tömp ja numbri valimine ja vastuvõtmine sellistes tingimustes on väga keeruline. Aga see võlujunn, mis meil nüüd olemas on, peaks siis tegema igast näpust e-näpu. E-näpu. E-näpu, jah. Minul, ma pean muidugi tunnistama, ma kahjuks ei olnud kunagi enne näinud, kuidas sa talvel telefoni vastu võtad, aga ma isegi ei tea, kas ma tahan sulle seda näidata, sest võibolla päris palju huumorit inimestele saamata. Aga see toode, mis meil siin on, on siis eestikeelde tõlgituna digikinnas või nutivesi või nutikeel või kuidas iganes me seda nimetame. Pakendatud on ta siuksesse pakendesse, mida ilma nuot avada ei saa ja kui saad, siis oled nii kui nii näppudest verineks. Aga võtame lahti ja vaatame, mis siin sees on. Jah, ja mis ta siis teeb. Ma igaks juhuks proovin seniga ära selle süsteemi, ma panen kinda kätte endale ja veendumaks, et ta tegelikult ka mitte midagi selle ekraani peal ei tee, siis me võime siit proovida teha erinevaid variante. Aga absoluutselt puudub igasugune tagasiside näpu liigutustele. Niimoodi. Nii, aga mina sain selle nuti vee või nuti keeli või SS pakkist välja. Noh, siin on mingi väike selline katekene peal veel. Lapse lukk on see vist. Aha. Nii, katekes saime maha. Nii, ja kuidas seda nüüd piserdatakse või seda kuidagi? Lihtsalt kuidagi niimoodi käib. Aha. Ja nii. Nüüd toote ütleb, et nüüd peaks su kinnas olema puutetundlik. Mahutundlik. Nii, vaata, mis juhtub. Oho, töötab. Tuli ette maakera. Vaatame, kas ta siit läheb kinni ka. Äkki sa doseerisid natukene vähe seda mulle. Või ei ole nahkinnas, võibolla kõige õigem toode selle jaoks. Nad ise ütlevad, et see peaks toimima iga kinda peal. Mina ei ole seda veel enne oma käega proovinud, aga mul on endale ka üks kinnas. Nüüd töötab paremini. Vaatame näiteks, kas hea kurjajuur Facebook tuleb lahti. Facebook tuleb lahti. Mina vanakooli inimene on selline, kellel ei ole internet kogu aeg järgi, nii et mingit tarka jutusid praegu tulla ei saa. Aga ma pean tunnistama, kui õieti doseerida, hakkab absoluutselt tööle ja tuli maa kaarti siia ette. Ja nüüd ma muidugi saan teda siit natukene liigutada ka. Ma ei saa teda suuremaks väiksemaks teha, sest selle jaoks tuleb ära doseerida kaks näppu. Jah. Üks probleem, mida ma kohe muidugi siin selle nutiveega märkan, on see, et see kinnas on palju suurem kui minu näpp. Mis tähendab seda, et võibolla osasid asju registreerite lihtsalt sellepärast, et et sa ei taba õigesse kohta, jah. Aga? Muidu sellise aroomiga huvitava lõhnaga, jah, mitte sugugi üldse paha. Aga töötab. Ja see kindlasti kaitseb sellistes olukordades, kus te väga-väga ei taha kinnast käest ära võtta, aga telefonile on vaja ikkagi vastata ja kui te olete samasugused tõmbilinaga nagu mina, siis see peaks trikki ära tegema. Jah, SMS-i kirjutada on raske. Nii täpne ta vist ei ole. Kindlasti, jah. Oleneb muidugi kindlast ka, kui on terava otsaga kindlad. Jah, kindlasti. Aga telefoni saab vastu võtta ja see asi ei ole nüüd niimoodi, et igakord enne telefoni vastu võtmis peaksid see selle nii-öelda välja võtma ja sama kinda ära aktiveerima. No kui enam ei saa telefoni vastu võtta, siis teete ikka nii, aga või võtate kinda käest ära ja hakkate uuesti töötlema. Kusjuures huvitav on see, et on öeldud, et täiesti veekindlad kindad. Näe, vaata, Mikk helistab ja ma saan praegu kindaga võtta vastu. Mikku kõne. Oh, nii, Mikk olemas. Ja nüüd end koolime ära ja absoluutselt. Ja ongi kogu muusika. Kindaga töötab nii kui vana mees. Jah. Ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda, on see, et täiesti veekindlate kinnastega, ehk siis kummikinnastega ja mingite plastikkinnastega, mis iganes nüüd siis on,
ei tööta. Selge. Nii on lihtne. Kõige muu peal töötab küll. Jah, selline lõpp saigi. Kellel on vaja telefoni katsuda, kui te olete kuskil ära, siis sellega saate. Ja kui teil ei ole telefoni vaja katsuda, siis seda parem. Siis te olete ise ära ja ära olemine on vahest väga hea. Just nii. Nägemist. Nägemist. Bye.